Sa Sardinna s'est ispopulande. Dae s'ACLI aen ishire hi bi sunt treighimiza pessones in mancu. Sa Sardinna s'est ispopulande, aende unu paragone, est homente hi sos abitantes de Santu Pedru e sos de Desulu sian mòdios a foras de s'isula. Si imbetzes ahimus sa diferentzia de sos hi sunt nashios e sos hi sunt mortos ohannu, est homente hi manchen dae Sardinna biddas homente a Tempiu o Biddaxidru. No est mezorande po nudda sa situassione. Dae s'Istat nos ahen ishire hi dae sos urtimos istudios hi an attu, tenimus in Sardinna treighimiza pessones in mancu, duamizaeseschentochimbanta si sunt tramudaos a foras. At nau su presidente de su Crisi Acli, Mauro Carta, po esser prus pretzisos, in d'un'annu ch'amus perdiu treighimizatreghentosnovantases pessones, tenimus millientonovantunu mortos in prus de s'annu holau e seschentosdeghe pitzinnos in mancu nashios. Medas sardos, hi tenent livellos artos de ispecializatzione, moen a foras a crihare triballu, ahende unu dannu mannu a sa terra sarda a livellu economicu. Dae sos datos de s'Istat nos nana hi su duamizebinti semus holaos dae unu millione sescentosùndighi e sescentobintunomiza abitantes, setichentosnovantunu seschentonovantasemiza mascros e otichentosdeghennobe e nobichentosbintichimbemiza eminas, a unu millione e chimbichentos-novantotto e duchentosbintichimbemiza. Semus ammaniande eventos po crihare de risorver custu dannu. Dopimus crihare hantu prima de no aher fughire sa zente dae Sardinna, hosa hi est sutzedende de continu.